Актәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥ асааҭ 8 рзы ашәқәа аартын. Уи инаркны арахь атәылауаҩ иуалԥшьа нарыгӡарц ауааԥсыра ааиуеит. Аҳабла ҿыц аҟны иҟоу ари алхратә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы зуалԥшьа назыгӡарц зыӡбаз рацәаҩхеит. Алхратә ҭыԥ ашәқәа анаанарт, иаразнак ауааԥсыра абжьаҭара анеира иалагеит. Иааидкыланы араҟа асиа иҭагалоуп 2461 алхыҩцәа. Абжьаҭара амҩаԥысшьа иацклаԥшуеит Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рҟынтәи анаԥшыҩцәа. В 8 утра мы открыли избирательный участок. Активность населения нового района чувствуется. До открытия избирательного участка уже собралась очередь перед, значит, дверьми нашего избирательного участка, но мы были вынуждены не запускать, исходя из того, что по регламенту у нас открывается участок в 8 утра. Наблюдатели от всех кандидатов в президенты Республики Абхазии присутствуют. Атәыла ахада далхуа ҳара ҳажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥшгьы алаҳхуеит, убри азы абжьаҭарахь анеира зегьы ируалуп ҳәа азгәарҭоит ҳзыҿцәажәаз алхыҩцәа. Абри алхрақәа иҟоу иахьа аԥсуаа ҳзыҳәаны ипраздник дуӡӡаны ҳәа исыԥхьаӡоит. Даара ибзиоуп, ҳгәалаҟазаара зегь рыла ҳабзиоуп. Абыржәы акызаҵәык абри иахьатәи алхра иҟоу аԥсҭазаара аҟны абри аԥсацәа зегьы-зегьы иалырхлак зусазаалакгьы абри аидгылара ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥеиԥш абри ҳаибашьцәа еибашьуаз Аԥсынра ҟаландаз ҳәа убырҭ ргәы иҭаз, ихы иҭаз шыҟаз еиԥш убыс исҭахуп. Избанзар, убырҭ ирҭахын Аԥсынра бзиаханда, аҳәынҭқарра ахаҵара ҟаланда ҳәа убриоуп рхы ззақәырҵаз. Убри азыҳәаны саргьы убырҭ ирҭахыз аҩыза сҭахуп. Всего доброго всем, всем народам, чтоб был мир, счастье, удача. Будущее желаю, чтобы прекрасной была, чтобы не было войны, чтобы наши дети, которые растут, могли нормальную жизнь прожить. Аҩбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥ акәзар, уигьы ианаамҭаз ашә аартын. Араҟа асиа иҭагало ауааԥсыра абжьаҭара иааиуеит, аха иҳәарц ҳалшоит шьыжьнаҵы агәаран шьақәгылан ишыҟам. Араҟа агәаран ыҟамызт, аха ауааԥсыра ааиуан. Алхратә ҭыԥ ахаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, асааҭ 8 инаркны ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуаз аамҭанӡа аилагарақәа ҳәа акгьы аҭыԥ рымамызт. Асааҭ 8:30 рыбжьазы 70-ҩык ауаа ааихьеит. Ишахәҭаз еиԥш, асааҭ 8 рзы иааҳарҭеит, абиуллетеньқәа шаны ираҳҭеит, анаблиудательцәагьы ишырбоз апротокол шьҭыхны, зегьы еилырганы, аԥҟа ишықәнаҵо еиԥш, абас имҩаԥаҳгеит. Макьана аилагара ҳәа акгьы ҟамлаӡац, зегьы ишахәҭоу абри аброшиурка ишаҳәо еиԥш, абас ҳақәныҟәан ҳцоит. Анаԥшыҩцәа ыҟоуп ахҩык рҟынтәи, ишахәҭоу еиԥш, ҩыџьа-ҩыџьа ара иаангылеит, аӡәаӡәа адәахьы игылоуп, нас рҽырԥсахуеит. Асааҭ 12 рзы ачымазцәа рацәаӡаны иҳамоуп, 27-ҩык. Убри азыҳәан, асааҭ 12 рзыҳәаны анаблиудательцәагьы ҳа ҳтәқәагьы еицны амашьына хиоуп, убрахь ҳцоит. Ауааԥсыра ирҳәоит арҭ алхрақәа ишрыдырҳәало ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш, убри аҟнытә урҭ гәцарак рыла ишрызнеиуа, агәыӷрагьы шрымоу, дара ҭышәынтәаланы имҩаԥысып ҳәа. Иԥшӡахо, ихаахо инеилакгьы Аԥсны ныҟәигон, Анцәа дҟаиҵап. Чтоб был мир, благополучие и, ну, чтоб Абхазия процветала, конечно, для молодёжи. Аԥсны иазеиӷьасшьоит аԥсҭазаара бзиа, ажәлар ҭынч инхарц, агәабзиара рыманы, зегь рыла Аԥсны ԥшӡахароуп исҭаху. Чтобы она процветала, экономически была сильная и социально направлена для людей. Настроение прекрасное, погода прекрасная, выборы должны быть пройти на всем стопроцентном уровне. Вот. И я думаю, что народ Абхазии выберет того, кого он хочет, и достойного. Чтобы у нас в Абхазии был порядок, было понимание, было уважение, чтобы к нам бы могли приезжать отдыхающие, как раньше было. Я думаю, что выборы нам дадут то, что давно об этом мечтает народ Абхазии. Абри ауп иахьа зыбжьазҭо зегьы еицҿакны ирҳәо, ргәыӷрақәа зегь здырҳәало атәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.